Tei bo raincoat twlang man twlang ya, kok khna ya. Jan mona sanai tongkha. Tei kisa sakhi sakhi khlai nai ya. Phung kaham bayarok, hinkhe ang hwnkha hinkhe tabuk phungni bagwi alu baja khlai tongo. Mui hwnkha hinkhe songna nangya do, miya muko, muya bai theng bwchwlwi bwtwi songmani mui tongkho kwbangma. Hwnkha hinkhe tabuk ang muya bai siming chai manglak hwnwi tabuk ang ani logini bagwi wngkha alu baja bai wngkha derso baja khlaina nai tongo. Hinkhe nokno phunukgano norok ani video no choya sak nai tongdi. Logi o piyaj thaisa ri rwkha, jephru phano alok phano jesphano bajar khlaikha hinkhe piyaj ma rwo, ani bwsai piyaj kwrwi hinkha hinkhe chaya, karai tongwi tongkha thok ri rwsinai, ma hop hop wngsukha tungmani, thok bwlai de ba, o bangya. Hinkhe yango khe mai bo eko boksai paikha, tabukno siti rwdorok mai. Hinkhe oro muya rok tongkho, miyani mui se kwbangma tongkho, hinkhe thok ri rijak karai o. Hwnkha hinkhe tini satung mar kheno tungo, phungo siming tungo do satung hwnkha hinkhe phungni siming dibo jora twi hinkhe satung mar kheno tungo, hinkhe ayang sarikni 4ta 5ta ni simi hwnkha hinkhe nokho somoi watwi wao. Daily no amtwi, daily no amtwi wngwi tongo. Phungo, phung bai dibo hinkhe tungo, ayang sarigo hwnkha hinkhe watwi wao. Thok tungkha. O, bogwi se tongo nahadi. Bazaro moso kwthwi kisa khiklai rwano. To kwbang riya, kwnwi kwtham rwnai. Tamni hinkhe bazar simi hinkha hinkhe yokya wngo, hinkhe moso kwthwi kisa kisa rwkhe yoksi baksi, yoksi baksi wngya diba. Haini bagwi moso kwthwi ang bazar set phuru hinkha hinkhe eko amtwi khe rw rw ta. Moso kwthwino kisa haino bini bukurno chi chi rwine bwchwlwi rwo ta. Ang sosta khlailaimani ko. Nasa ranja ko aswk. O, kwrangma kwrangma kha bwle. Tini waisa, khwna waisa, hello ka, abo phran ka hwnkhe thik wngwi thangani. Naidi ko kwrangma kwrangma pura rakmani sor hai. Iko ani bazar mona se nai tongkha. Tei kisa saksi saksi khlai rwnai, piyaj ri rwkha. Oh my God. Ma, yayo kwlaibai khe nahadi. Tabuk pura phone kwlai thangkha mo, phone kwlai ne tabukno pura phati bai kheno. Tabuk hwnkha hinkhe iko phungni se mai chalai tonglaikha bazar, hinkhe tei obo miyani mui, hinkhe loti mui borok songmani tongo do, haiphano ang khe abo chaliya, chakha khe allergy phaio hwnwi nokno saya diba, hinkhe iko chwng kwnwino, chwng khoroknwino chaui tonglaio, ama song hinkhe chai paikha. Mairok chabaikha, kubaikha, tabuk hwnkha hinkhe swrapsa achugwino rest khlai tongmani iko. Hinkhe tei swrapsa tongkha hinkhe diboni twi tukunai, hinkhe tabuk hinkhe do 11ta siku hinkhe ba tabuk tukuya kho. Hinkhe iko haino swrapsa achugwi phone rok nainai, phone rok naibaimani pore o hwnkha hinkhe diboni twi tukusinai. Video on khai phuru gana sabwi tongo. Khai ang bo viral khlai nai. Rang rwdi hinkhe. Rang rwdi. Rang rwkha hinkhe delete khai rwnai, hai khe ang viral khlai nai nai. Pesa ro pesa. Bo college o thanai tongo, exam. Bino ta kosom kosom khaidi. Jesbo sai tongdi, sai tongdi. Ani bumung khui tongo. Jangti, jangti, jang. Bihini bumung khuya khe mai ma saya, amtwi rokno, borok rokno. Jangti kapal. Chup, chup, ang kok sakana. Boni asol wngkha khe khwkchi bo kosom se. Mo haini edit chi edit. Baru khaidi. Khainai. Khwkchi bo kosom. Jespang the. E chup, kok sakana. Agui na. Gada siya. College dere chungyawi se type kaita o. Nono honda. Bini exam tini 2ta ni siming la. 2ta ni siming 4ta jora. Hinkhe tabuk exam na bagwi thangwi hana nai tongo ta. Ang hinkhe twi tukui moswi paikha. Twi tukui thanai college o na ari, aswk kharas. Twi tukui moswi exam rwdi hinwi masa buile exam hinkhe twi tukui moswi se exam ri bile. Bola tukui se thango. Watwi bo wanai tongkha na di, tamo khe thanai bo lama o de koda watwi rok manjaknani raincoat se ri mana raincoat. Hinkhe bo tabuk college o thana nai tongo. Ang hinkhe bo college o thangkha hinkhe ang thuisinai hinwi uansuk tongmani, tamni hinkhe bo nogo tongphuru hwnkha khe thuimaya kes kes game rok thwngo, mobile naio khe disturb khlaio. Tak bo thangkha hinkhe ang aram khe thuisinai. Hinkhe bo to chaita, nwng koijo sokphainai? 3:30? Tamni 3:30 porikha paikhe 4:30. Porikha 4:30 paiphuru nwng to 4:30 nok khe le. 4:30 tamni nok khe tongsa 5ta, 5:30. Exam dai hwno poso poriya, asa tamni sati bo. Bongni a notes riya tipo, a master, bongni teacher notes riya tipo. Ba nugwi se swijaknai tipo exam. Bo tini exam re phano kunu wngya tipo, haino pass wngjak tipo. Pass to pass wngjak, haiphano teibo tini teibo exam rwkha khe teibo number kwbang mana kha, pass wngjak phano. Bo tini ba nugwi swikha bini bo. Ba nugwi swimai ba se number man phu ba. Bona college mar no. Jotono ba nugwi swijaknai ang phano pohor thang jotono ta. Aro khe phano mukhosto pori thanai to, aswk kotorma kotor khe mukhosto porinai kwrwi tabukni dino. Naisingwi thangmanya. Watwi se wanai tongkha bwlasa nwng. Tabukni dino buchiwi thangkha khe no. Nwng raincoat ma twlang glak da? Watwi wanai tong nokho kosom. Twlang thani nokho kosom nukya da? Ang helmet daimi yango. Nwng helmet le koito twlangna ba? Are, abo watwi waglak. Ang phirok phuru jodi bego dari ta, hinkhe raincoat bego dari ta. Jodi ang phirok phuru watwi wanai nang khe aphuru ang abo khai tangamo. Bathagwi tongo ta swrapsa. Kok khnaya. Kok khnaya mani watwi manjak phai nai di bo tini. Suit kwpla nukya da? Watwi habo. Suit kwpla phano kisa la kati wanla. Kisa phano kati abo twi hamwi. Watwi kwbang wakha se habla sa, watwi kisa kisa wakha khe kun twi habo. Twlang khe tongdi nwng watwi manjak ma khe. Teibo raincoat twlang ni man twlangya kok khnaya. Be dai twlang se bego dai maya hai. Ta kari ode ko ode. Bui thaising pura hani narin se na. Iko nokho bai khe somoi phaikha. Phungo hwnkha hinkhe satung amswk khe kwprama khe tungwi tongmani, tabuk hinkhe watwi se wasinai. Nahari nokho somani nokha. Iko. Ha, masa college thangjak raincoat twlang di man twlangya kok khnaya. Watwi de manjagwi tongnani saimaliya. Mo tabuk watwi wasinai yang yang pura guriwi khe nokho somjak nahadi ko. O thupsa nokho kosom nahadi nahadi o. Nokho tang khe somwi phaikha. Iko o am sosto bo khwlamjak kho, am sosta masa am sosto wng tongkha bo. Iko nahari rani thangkha. Mo tabuk nogo twlangwi nai chakur bai khe line line khe rawi nai boyamo dai nai chai se mankha. Iko nahadi pura philjagwi thangkha nahadi ko. Wow, motom thangbai khe nahadi. Iko nai nai ata hai tongkha le, ata hai oi, ata hai tang tang, hai tang kwpha kwsa. Huh, hai kak di bo, kak di. Oh, oma, ram, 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 ram. Ma, ma, ma. Oma, oma. Oh my, oh. Ye, tok kwbangma kharkha nahadi tok. Wow, naithokmani. Sijak ta hasan simi. Tok nahadi. Kwbangma khe nahadi. Oh my God. Tini khe borok jani aswk tok peplai phaibaikha. Nahadi tok biri tongbaikha to. Watwi wai tongkha kisa kisa nahadi koi koi ko. Iko. Watwi hingkha khe borok bo jaga jani nokho bai nahadi. Watwi aphuru khe borok jani ba habwi tongbai.